بسم الله الرحمن الرحيم. ونحن نرفض وندين اعتداءات السلطة الاحتلال الإسرائيلية في المنطقة، وآخرها العدوان الغاشم على دولة قطر الشقيقة الذي يتطلب تحركا عربيا وإسلاميا ودوليا لمواجهة هذا العدوان واتخاذ إجراءات دولية لإيقاف سلطة الاحتلال وردعها عن ممارستها الإجرامية في زعزعة أمن المنطقة واستقرارها. سنكون مع دولة قطر الشقيقة في كل ما تتخذه من إجراءات بلا حد، ونسخر كافة إمكانياتنا لذلك. nde tiyeni tithuti lowele ku Qatar kumene masiku awiri apitawa Israeli inapita kukaphulitsa poganizira kuti building imenemo muli akuluakulu ndithu a Hamas. Nde chomwe mukuona pa ndithu ndi maliro amene ndithu achititsa ndi a Israeli kuti maliro amene ndithu achitike apa ndithu anthu amene wa anthu okwana 6 mmodziyo pamenepo ndithu ndi nzika ndithu ya dziko la Qatar yomwe ndithu inali pa duty kugwira ntchito kumenekoko. Nde komano yene akupempherera maliro amenewa, maliro mitembo yokwana 6 yomwe ndithu Israeli yapangitsa imene yapha ku Qatar kupita ndi anyway umenewo ndi mzikiti umene ndithu wa national like mzikiti wakulu kwambiri umene zochitika chani zimachitikira kumene kuku. And komano tiyeni tiwonenso kuti kodi zochitika za tsiku limeneli zinali bwanji, limene Israeli inatumiza ndege zawo kuchoka mtunda wa 2,885 kilometers all the way from Israel kupita ndithu ku Qatar. Mtunda umene yowa ndithu kufika mu Qatar chinachitika njani. Nde mongo obwereza akuti ndithu America inadziwa mochedwa. Nde itadziwa mochedwa komanso kuti idziwitsenso Qatar zinaliso zochedwa. Nde iyo basi nangozisiya kuti basi zinthu tene zingochipitirira zingokhala mmene zililimo. Therefore kumene mumu pali malipoti amene akunena kuti anthuwa palibe olo ndi mmodzi yemwe amene amapangidwa targeted, amene anampitira ngati akuluakulu Hamas kumene kukuwa kuti ndithu palibe ndi mmodzi yemwe amene waphedwa. Amene aphedwawo angofera zawo basi. Komano awo enawo ndithu akuti no, ndona kuti akuluakuluwo malipoti akuti anali atapita ku mzikiti akuti kukapemphera chamma 1. Nde mumadziwanso akuti mafoni anasiyasiya. Nde Israeli ndithu imapanga target mafoni kuti mafoni ali kuti. Anyway mafoni ndi opsa kuti tiyambe kulongosana nkhani ya mafoni pano. Anyway chabona ngasi makuti mafoni ndi opsa kwambiri. Nde ndimene amagwisa ntchito popanga track the location. Mufoni iliyenso paja makhala Google Map. Makhala location. Imene jalo mutakhala mwayipanga turn on ka turn off doesn't matter. Kumano anthu aja kafuna kusakansakani amakupezana. Therefore yowa ndithu akuti mafoni anasiya. After kwasiya then signal imanisa zoti kagulukoseka kali apa. Komano iwo aja ali kukapemphera ku mzikiti. Nde basi polisi ane bajapo ndikuwangophako anthu ena ongothandizira komano enieniwo ngati akuluakulu amene ndithu sadawaphe ndipo adakali moyo. Sindikudziwa kunena kuti next time akaza a Trump kapena ndani pakhala zokambirana kuti anthu amene wawa akambirane zokhuza ndi ceasefire ka peace deal zokhuza ndi ku Palestina. Sindu zoti ka anthu amene wawa adzakhulupiriraso Israeli ndi America kukhala pamodzi kuti tiyeni tikambirane. Sindu zonga azakhulupirire chifukwa pamenepo ndi kuti kukhulupirirana kuchepa. Nangasa America yupereka ma conditions, yupereka ma offers kuti tawalengani zizizi takambiranani tuone kuti tipanga bwanji kuti tithetse nkhondo imene. Iwo aja ali nkati mopanga zimene zozo kenako kusuma bomba phu. Nde next time are you telling me kuti anthu amene wawa adzakhulupirira? The answer is big no.
imene ndithu ndi big no, sangakhulupirirenso yayi. Nde izo ndithu ndi zimene zachitika kumene kuku. Komabe tiyeni lero limaripoti ena akuti a Trump ayimbira foni a Netanyahu, koma akuti sizinali bwino, akuti inali foni yokwiya kwambiri, yoonetsa kukwiya kwambiri kuti hey, chifayani mwapanga zimene, chifayani mwaphulitsa kumene kuku, iniyo mwapanga mistake, mwalakwitsa bla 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 bla, zambiri. By the way, tiyeni tipite ku Saudi Arabia pa nkhani yomweyi. Kodi kumene kuku tili ndi Crown Prince dzina lake Mohammed bin Salman, amene ndithu ndi Crown Prince wa ku Saudi Arabia, ena omunyadira amati MBS. Amene ndithu nayenso for a very long time atakhala chete akungowang'ana zimene zimachitika pa dziko lonse lapansi, nayenso ndithu wayankhula. Komano kuyankhula kumene wayankhula akuti iyayi wayidzudzula ndithu Israeli kuti makamaka mu region akubweretsa nkhondo ndipo alakwitsa kwambiri, ndipo zimene zizi ndipo zikufunika kupangidwa sorted out, ndipo iwowa azakhala pamodzi ndi Qatar nthawi zonse, ndipo pa zimene zachitikazi, no, it's not acceptable, sizololedwa. Nde ine ndimayembekeza kuti mwina wake ayankhula chizungu, komano ayendetu anayankhula chiluya chakwawo. Then mufana ndimve kuti chizungucho kuti chizimveka bwanji, kodi chizimveka mucha mmene ife timamvera mucha kuti Israel, I will come there, I will bomb everyone there. No, actually sizinamveka choncho yayi, komano zimamveka mwina. By the way, ma Arabs azazindikira koma too late. Trust me for that one. Azazindikira koma too late kuti amasewera kwambiri komanso amagona. Azinzawo sakugona, ma Israel sakugona, ma Zionist sakugona, koma ma Arabs akugona. Panopa Jordan yamba kuyankhula ikuti ababa tisasekerere zimene zikuchitika mwa kuti Jordan imene, pamene Jordan ndi imene imawakha mabomba a Iran pamene amapita ku Israel. Koma lero akuti ayi iwo makamaka sakukondwa ndi zimene Israel ikuchita. Iwo ndithu amalola mabomba a Israel apite ku Iran, koma Iran akamadusa uko iyo imawakha pakati papa kuithandizira Israel. Ndi achina maiko amene anapangidwa marked: Lebanon, Syria, Jordan, Saudi, Egypt, maiko achulu osewa ali mu seko, ali mu territory imene Israel inayika kale map kuti mmene momo ndithu ifuna ichotse amene ifuna ichotsepo ndithu, like afuna apange okupa, afuna atenge maiko mpaka nokafika kumeka uko kuti iwo ndithu ukhale kumalo kwawo. Nkhani it's not only Palestine, sinkhani yokhuza ndi Palestine yokha, sinkhani yokhuza ndi Gaza yokha. Akathana ndi imeneyo yofa pano basi nzoti alamulaso kuti basi ku Gaza ku West Bank kuti onse kumene kunithu achoke ndithu, ndipo panopa ayamba kale, ndipo anthu akona 60 aphedwa kale kumene kundithu, aphedwa kale kwenda pano, aphedwa kale ndi asilikali aku Israel. Izo ndi zimene ndithu Israel ikupanga. Maiko achuluya akugona, azaziona when it's too late, koma izakhala too late. Azazindikira kuti kodi zinthu zichandizi ngati ayamba kale kulowa mkata, like kumene kukuphwanya ma international law, malamulo a dziko lonse kuphwanya mmene kundithu nkulowa ndithu mukatamo chokaphulitsamo kutulukamo. That means it's okay. Polo patakhala kuti pali zifukwa ziwiri zonse zokwanira, ngati tingolekeza ngati anagwirizana ndi dziko la Qatar, kana agwirizana kasana agwirizane, komabe chokha chongo choko kunkuwangolowa muziko nkupanga zimene angapange nkumapita. It means you guys in your bus, you guys like chitoto chanu
akulu. Yeah, nde guys nkhani ndimene ndithu timangofa tipereke update ya maliro amene ali kumeneko anthu okwana 6 amenewa komano the point I'm driving home now is mission imene anapitula maisraeli ku Qatar sinatheke yakanika anthu amene amafunawo ali akali moyo. Yeah guys, thank you so much. Malawi Cameras.